ХӀана аьлча суннат чу бух ба цун. ХӀана аьлча наха яа хӀама юъ ер. Байташ царна Даьла Элча хеставар, пайхамара заман чухь пайхамар хеставаь йолаш йола. Байташ царна Даьла Элча хеставар. Цига Къуръан аят дешар, цига дуӀа дар, цига бусалба нах шоайла вӀашагӀкхетар, цига бусалба нах ира безам лацар. Цудухьа, вежарий, дика мел долаш дола хӀама хьадоал цу мовлатах. ТӀаккха цхьаболчар оал: «Ай, иштта шера цаӀ мара хӀана хеставац из? ХӀара Даьла ден хӀана хеставац?» аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хеставу-кх, аз-м дийнахьа пхиъ сай кара хӀама доацаш. Валла мовлат мотт боацаш. Валла мотт мотт боацаш. Дийнахьа пхиъ сай кара хӀама доацаш Даьла Элча хеставу-кх аз. Ламаз деш мел вола бусалба саго хеставе везаш ва из. Цу ламаза цо из хоаста ца вире, цун ламаз хилац. ХӀара ламаза тӀехьа «اللهم صل على محمد» оал аз хьалхарча аттахьиятагахь. ХӀара ламазгахь, дийнахьа хьадеш долаш дола ламаз, пхи ламазгахь. ШоллагӀча аттахьиятагахь «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» оал аз. Аз Даьла Элча хеставу дийнахьа пхиъ. Аз Даьла Элчан асхьабаш хеставу дийнахьа пхиъ. Ламаз мел деш вола бусалба саг из хеставе везаш ва Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم.